Faiz. Ya Modelo, ya Sami, ya Basil, ya Hakam, ya Adalu, ya Latifu, ya Khabir, ya Hafid, ya Mugitu, ya Hasim, ya Jalilu, ya Kaim, ya Wadudu, ya Bangisu, ya Syahid, ya Haku, ya Wakilu, ya Kawiyu, ya Matir, ya Waliyu, ya Hamid, ya Musiyu, ya Muji, ya Mungitu, ya Muji, ya Mumitu, ya Hayum, ya Kayumu, ya Wajib, ya Mulia, ya Hasim, ya Jalil.